Ӟечбуресь, гажано эшъёс, тӥледын Владимир Алашеев. Кылем дауре 70-тӥ аръёсы удмурт кырӟанъёс пӧлын нырысьсэ чузъяськиз «Мемиелы» удмурт кырӟан. Со вакыт удмурт анайлы сӥзем крезьгур гимн кадь луыса кошкиз. Туннэ та кырӟанысь чуръёсты тодӥсьтэм адями ик ӧвӧл дыр. Тани отысь ньыль чурез. Тани нош люкаським огазе, нэние, вордӥськем нуналад. Котькуд ар одӥгаз ӝытазе тазьы ӵош пукиськом ӝӧк сьӧрад. Таӵе сюлэмез вырӟытӥсь чуръёс гожтыны быгатӥз улонэз мур валась, шӧдӥсь, ас шаерзэ яратӥсь но данъяськись кылбурчи Александр Дмитриевич Вотяков. Удмурт радио пыр нырысьсэ чузъяськиз чебер, сюлэмез вырӟытӥсь, со вакытэ ик ас вордэм нэнэен данъяськон мылкыдын мур пуштросъем кырӟан. Тросэз туннэ сое кыло ке, яке асьсэос кырӟало ке, уг ик шӧдо синкылиоссы бам кузя васькемзэс. Котькудӥз соку син азяз пуктэ аслэсьтыз яратоно анайзэ. Табере асьме вакытэ но кылбурчиос трос гожъяло анайлы сӥзем кылбуръёс. Озьы ке но, Александр Вотяковлэсь сюлмысь поттэм чуръёссэ вунэтыны уг луы, соос сокем огшорыесь но сокем мур пуштросъемесь луо. Котькуд ар одӥгаз ӝытазе тазьы ӵош пукиськом ӝӧк сьӧрад. Кӧк выл тыр сиёнэн, юонэн, нылъёстэ, пиостэ тон возьмад. Выль кенак кадь, оло, капчиен бергаськод на весяк гур дурад. Шорамы учкыса сиськытэк, тыремын ни кӧтыд, нэнэе. Киысьтыд чаркадэ веръятэк, кудӟемын ни йырыд та вие. Нэнэе милемыз бурдъяса, шуд сӥзид но келяд дорысьтыд. Ортчемзэ, а оло, малпаса, туннэ нош нюромо бамъёсыд. Поталляд. Ми шедьтом-а шуныт кылъёсэз, шедьтом-а шуныт кылъёсыз? Вераны та вордскем нуналаз. «Нэнэелы» кырӟанэн туннэ кутским Александр Дмитриевич Вотяков кылбурчилы сӥзем возьматонмес. Вордскиз со 17-тӥ тулыспал 1928-тӥ арын Дэри ёросысь Подшивал гуртын. Пичи дырысеныз ик Саша туж чырткем вылэм дышетскыны, кыланы-бураны, кырӟаны. Крезьгурез валаны но вазь но дӥяськем. Ӝог дышем балалайкаен шудыны. Асьме тодмо адямиос пӧлысь пичиысен ик балалайкаен шудыны дышиллям Герман Ходырев, Николай Шкляев но Саша Вотяков. Бадӟым Подшивал гуртын 30-тӥ аръёсы начальной школа сяна вылымтэ. Пияшлэсь чеберлыксэ, кыстӥськемзэ шӧдыса, анай-атаез малпаськыны кутскиллям. Кытчы азьпалан дышетскыны лэзёно? Ӵапак со вакытэ, 1939-тӥ арын, «Удмурт коммуна» газетын ялон печатлазы: крезьгурез яратӥсь удмурт нылпиослы Ижын школа-интернат усьтӥське. Саша балалайкаен умой шудэмен сое эскероно кариськизы. Пияшлэн быгатонлыкез адӟем карымон луиз, озьы со 16 удмурт нылъёсын но пиосын ӵош дышетскыны кутскиз удмурт покчи усточиослы нырысетӥ школа-интернатын. Соос пӧлын ик вал Зура ёросысь Тупал Починка гуртысь Коля Шкляев но. Трос аръёс ортчыса, крезьгурчи Николай Егорович Шкляев эшез сярысь тазьы тодаз вайиз: Саша Вотяковен ми соку ик тодматским, эшъёс луим. Дышетскыны со мылысь-кыдысь кутскиз. Фортепианоен но шудыны басьтӥськиз. Нош куараез кыӵе жингрес вал, кырӟаны усто пӧрмытысал. Крезьгуръя школа-интернатын Сашалы пумозяз дышетскыны ӧз кылды. Война кутскиз. Сашалэсь атайзэ, Дмитрий Иванович Вотяковез, фронтэ басьтӥзы. Оже кошкыкуз со пизэ гуртаз вайиз но шуиз: «Дорын сузэред но вынъёсыд пичиесь на, нэнэедлы туж секыт луоз, тон, пие, воргорон интые кылиськод». Озьы 13 аресъем пияш секыт гурт ужез пельпум вылаз ныпъяз. Война вакытэ Сашаен гурт калык сьӧдун санкош улӥз, ас ёросэныз ӵош гыриз, кизиз, нюлэс кораз. Ижысь аэродром лэсьтонэ но пыриськиз. Фронтэ кошкем воргоронъёсты воштӥз. Ожмаськон аръёсы улэм-вылэмзэ, курадӟемзэ Александр Вотяков ноку ӧз вунэты. Со вакытлы трос чуръёс сӥзиз тужгес но гожъяськыны кутскон аръёсаз. Соос пӧлысь одӥгез. Ӧй пыра мон ӝуась тылэ ӧй кыл ожлэсь гудыръяськемзэ, нош со аръёс пинал пилэсь туж вазь сайкатӥзы визьзэ. Ӝожтэк верам уг ке но лу, ми люкиським дышетсконэн, пинал кие кутӥм вуж плуг, тыршим мӧйы муртъёс музэн. Плугмы туж ӵем могӟылӥське, лиал но кыз выжы борды, ӵошен сое ум вормиське, кулэ дыръяз вырӟытыны. Мар ватонэз курадӟимы, нош чиданмы ӧз лу юнме, асьме ӟырдыт уженымы ми утимы выль улонмес. Усточиослэсь школа-интернатсэс йылпумъясал ке, Саша Вотяковлэн улонэз кыӵе меда луысал? Шуг вераны. Но кык ар дышетскемез юнме ӧз луы. Школа-интернатысь тодмоеныз Николай Шкляевен эшъяськиз, крезьгурез мургес валаз но кырӟанъёслы задоресь кылбуръёс гожъяз. Армиысь бертыса, Александр Вотяков охранаен ужаз, со дыре ик ӝыт ужась ёзо школаын дышетскиз. Пумен гожъям кылбуръёссэ удмурт газетъёсы ысъяз. Семьяез вал бере, огдыре ужан но дышетскон капчиен ӧз сётӥськы, улон инты сярысь но ачиз ик сюлмаськиз. Ожысь бертэм атаезлэн юрттэмезъя, гуртысь кеноссэс Иже вайыса пичигес корка пуктӥз. Бӧрысь бадӟымзэгес но ӝутыны кужмыз тырмиз. Нош макем шумпотӥз шор ёзо школаез быдтэм аттестат басьтэмезлы. Бӧрысь сое «Советской Удмуртия» газетэ корреспондентын ужаны кутӥзы. Эшъяськиз тодӥсь-валась адямиосын, гожъяськисьёсын. Одӥгез эшез, тодмо кылбурчи Семён Перевозчиков, тазьы тодаз вае: «Ми Сашаен ужын но ӵош, уж бере но кылбуръёсмес пӧраськом но ог-огмылы лыдӟиськом. Ми сыӵеос кыкнамы гинэ ӧй вал, редакциын кылбур гожъясьёслэн группазы кылдӥз: Николай Васильев, Герман Ходырев, Кирилл Ломагин». Редакцилэн но театрлэн юртъёссы ог-огзылы матын вал бере, милемын ӵош котьку артэ вал крезьгурчи Николай Шкляев. Валче тыршеммес синйылтӥзы, книга поттонын общественной редколлегия кылдӥз. Озьы эшъёсмылэн дасяны бичетъёссылы редакторъёс луимы. Уж бере часъёсын пукыса вить книга поттӥмы. Нош али учком Александр Вотяковлэн кылбурезъя гожтэм «Тонэн вера яратэмдэ» кырӟанэз. Быдэстэ Валентина Романова. Плёнка вылэ гожтэмын кылем даурысь 70-тӥ аръёсы. Гожъяськонэзлэн тужгес но пушъён вакытаз, 1960-тӥ, 70-тӥ аръёсы, трос ужаз матысь эшеныз Николай Шкляевен. 1961-тӥ арын удмурт театр Егор Загребинлэн пьесаезъя «Тулыс зор» спектакль пуктӥз. Солэсь пуштроссэ муромытон но узырмытон вылысь отчы трос кырӟанъёс пыртӥзы. Саша Вотяков отчы «Нюлэс кушись лемлет сяська» кылбур гожтӥз. Спектакльын сое кырӟаз артист Юрий Яковлев. Учкисьёс туж яратӥзы та кырӟанэз. «Айкай» театрысь дано артистъёс Геннадий Кузнецов но Евгений Серебренников выльысь улӟытӥзы та кырӟанэз, но авторзэ тодытэк сое калык кырӟан шуыса сётӥзы. Али учком та кырӟанэз, плёнка вылэ гожтэмын 1997-тӥ арын. Нюлэс кушись лемлет сяська, ӝужа тӧлӟе сӥзьыл-пал. Со сяськаез югыт коркан укно азям возьысал. Со сяськаез югыт коркан укно азям возьысал. Со сяськалэсь чебер дырзэ адӟись луоз-а кин ке? Егит пилэсь ой сюлэмзэ нылмурт шӧдоз-а куке? Уг валаськы, малы бен со шорам учке, пальпотэ. Оло иса, оло макта, оло зэмзэ яратэ, оло иса, оло зэмзэ яратэ. Нюлэс кушысь лемлет сяська ноку медаз тӧлӟы вал. Со сяськаез югыт коркан весь син азям возьысал. Со сяськаез югыт коркан весь син азям возьысал. Кылбурчилы удмурт калыклэсь ӟеч сямъёссэ валамез ас удысаз шуныттэсь кылъёс шедьтыны юрттӥз. Тани нэниелы сямен ик «Дядиелы» шуыса кылбур гожтӥз. Тазэ со армиын дыръяз гожтӥз но гожтэтэн гуртаз ыстӥз. Атаез Дмитрий Иванович война вакытэ Ленинград котырын тушмон фашистъёслы пумит ожмаськем, ожлудын сӧсырмыса гуртаз бертэм. Нош вылӥ награда — кышкатэк ожмаськемез понна сётэм орден — берло аръёсы гинэ кузёзэ шедьтӥз. Озьы пиез та кылбураз вылӥ дунъет сётэ но данъяське вордэм атаеныз. Александр Вотяков аслэсьтыз семьязэ сюлмысь яратӥз. Шуныт кылъёссэ но со сӥзиз гажано кузпалэзлы Мария Васильевналы. Вотяковъёс куинь ныл будэтӥзы. Соослы сӥзьыса но уно кылбуръёс кылдӥзы. Тани «Нылы вордскиз» кылбурзэ лыдӟе ачиз Александр Вотяков. Куараез кылемын радиофондэ. Со ӝыт вал тон мӧзмыт тусо, ачим но мон янгыш талы. Соку кадь нош чебер мусо оло ноку ӧд потылы. Пуки-поръяй куаретытэк, сюлмысь шуныт кылъёс утчай. Маке ӟечсэ верам потэ, ӧй шедьты, ӧй, вождэ эн вай. Азьвыл кӧня вераськылӥм, кулэ ни пи, нылмы будэ. Али уг ӝутӥськы кылы, нош дыр вуэ лэся матэ. Шӧдско тыныд пумен секыт. Бен кыӵе мон сётом юрттэт, озьы тонэ келяй со ӝыт, нылкышнолы тодмо юртэ. Вуи гинэ уже ӵукна, жингыртӥсько телефонэн. Кыӵе ни мар отӥ мынам? Аслам гадь тыр тэтча сюлэм. Одӥг секунд, одӥг секунд, либыт вазе шорам сестра. Нош со вакчи секунд соку, оло, часэн ӵоша пырак. Малпанъёсы, малпанъёсы кытчы гинэ уд нуиське, малы меда мон тӥ сьӧры вамышъяса уг вуиськы. Киям возько ни кадь пиме, аслым кельше, учке шорам. Нош со чебер малпанъёсме ӝог тӧлдытӥз небыт куара. Ӟечкыласько эше нылын, нылды таза, ачиз чырткем. Сестра, кулэ ни пи мыным, ивордлы уг поты оскем. Ортче нунал, толэзь но ар, паймод, нылмы будэ чырткем. Ачиз ини тэтэ каре, жигыль-магыль поттэ маке. Мусо гинэ учке шорам, чагыр синъёсыныз шудэ. Уг валаськы со, ма вера, нош сюлэмы сое шӧдэ. Уг лу сое яратытэк, либыт уг лу шораз учкем. Киосысьтым чик куятэк, весь тюпасал мусо сокем. Уг ни шу мон табере, Кулэ но пи, нылъёс будо, вуоноез матысь дыре, вордскиз ке ныл, мон шумпото. Александр Вотяковлэн кылбуръёсын нырысь книгаез «Нырысетӥ вамыш» шуыса нимаське. Кудӥз лыдӟисьёс доры вуиз 1958-тӥ арын. Вить кузя бичетэз печатласькиз 1966-тӥ арын. «Ӧжыт серекъялом» 1969-тӥ арын. «Иши выжыкыл» кылбур 1971-тӥ арын. Со ик ӟуч кылын потӥз на 74-тӥ арын. Нош 1977-тӥ арын «Оскисько тыныд» книгаез кылбурчиослэн конкурсазы одӥгез кужмоосыз пӧлы шедиз. Озьы Вотяков кужымзэ эскериз пьеса гожъян бордын но. Мунё театр понна 1981-тӥ арын гожтӥз «Гондырпи иши» пьесазэ. Берло аръёссэ ужаз «Ижсталь» объединениын. Улонысь кошкиз 25-тӥ куарусёнэ 1985-тӥ арын. Аръёс ортчемъя лыдӟисьёс Александр Вотяковлэн чебер но мылокыдо лирической кылбуръёсыныз, кырӟанъёсыныз, нылпиослы гожтэм чуръёсыныз калык пӧлын улозы. Вань гожъям ужъёсыз мур пуштросъем шыкыс. Но одӥгзэ жаляса вераны луэ: туннэ солэсь кылбуръёсын гожъям книгаоссэ библиотекаосысь но шедьтыны шуг ни. Нош солэн творчествояз туала крезьгурчиос но мылысь-кыдысь басьтӥськыло. Возьматонмылэн пумаз учком Андрей Ураськинлэсь Александр Вотяковлэн «Оскисько» кылбурезъя гожтэм кырӟанзэ. Плёнка вылэ гожтэмын 90-тӥ аръёсы. Нош мон тӥледын люкиськисько, ӟеч луэ. Огазьын дыръямы мон ӧй оскы, асьмеос люкиськом шуыса. Верано кылъёсме но ӧй вера, ог-огмес валалом кожаса. Верано кылъёсме но ӧй вера, ог-огмес валалом кожаса. Мусое, мон ваньзэ тодӥсько на, кепырась тусбуед син азям. Кусыпмы кыдёкын, а матын на, тон озьы но котьку мон вӧзам. Со шудо вакытэз вунэтод-а, яратон кыкнамес ик вормиз. Мӧзмонэз нуналэн мерталод-а, ог нунал ке даур кадь потӥз. Мон солы мусое оскисько. Сюлэмын, сюлэмад кылемын дыр. Мон солы мусое оскисько.